Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Faafetai mo le upu folafola ma le upu faalaeiau o le talalelei. Ia o lea ua momoli lenei mafutaga, o lea ua momoli lenei fonotaga i le Atua, ina ia usufono mai Lona Agaga ina auauamanu ai lenei tolu aso o le tauaofiaga o le Fono Faletausaga a Faiaoga. Ia leai ni manuia i le Matagaluega, a o le matou tatalo ia faapea ona faafulu mai le lagi le pa, aua le tofa paia faale-Atua e tusa ai ma le valaauina. E le gata i lea, o le faatunapaulia ai le afioaga o Fui ma le Malama faapea Tusaga, ia ma le mamalu o le Atielefaiga. Maua foi le soifua laulelei i le Tafatolu o le tino o le mafaufau faasilisili auupega lilo faaleagaga, aua le feau ma le galuega. Sau se taimi, ia ona faliu lea o le Matagaluega, faigata le galuega fita i lenei taeao. Ia, e tusa ai ma le tatou polokalame, ia ona ou tamafua lea i le sa e le mataua, se valaau ma le saunoaga autu o le taeao, o le Afioga i le Palemia, le Tama o le atunuu, le Taitai o le Malo, e afio mai e saunoa ma tulei aua lenei aso ma le faamoemoe, lau Afioga Laauli Leuatea Polataivao Fosi Smith mo lau saunoaga i lenei taeao. E manatu o lea ua malia lagi le aniva faafuagalu matagi, aua lea ua e tupu le tufuga o le mataisau o tausavaga. Fai mai o lana faatufanaga e liutua ai afa e avea ma malu, ae taoto pea i le Atua e ou le mana ma lona malosi uma lava lona silisili ese. Lagona lea o le a ou le toe toli niu fitifiti, pe ou te toe asaina le vai mapisi. Ae tau ia ina ou asaasa i tai tafola, vai mai mauga ma vai mai vasa o galuega mamana ia a le Atua Soifua, ua mafai ai ona tatou laulua fesilafai i lenei taeao matagofie. Faatulou atu i la outou talasa, paia o faafeagaiga taulagi, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Keneti Leaupepe, faafeagaiga taulagi aua le paia o Satuala. Faatulou atu foi i lau susuga i le faafeagaiga taulagi, Reverend Dr. Latu Latai, o le faafeagaiga aua le paia o le Faletolu ma le Vainalepa, Fuaifale o Salevalasi. O le a le toe oo sou leo aua le paia o Malaefatu, Laloniue ma Tapuotaota, o lea ua maea ona paelaufono i le fofoga o le tatou aso. Tulou Tupua ma ona tapuafanua o Malae foi ma ona leo malae aua le Fale Vaimauga. Ae tau ia ona ou faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele, Le paia maualuga o le tatou mafutaga o lea ua tatou aofaga potopoto i lalo ifo o lenei malu ona o le faamoemoe na lupe, o le faamoemoe na tofa, o le faamoemoe na lavasi. I lau Afioga i le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, lau Afioga Aiono Ekeroma, aemaise lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai Lufilufi ma le Minisita Lagolago Letigaga. Paia o tulaga tofi o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo o lea e afio mai, paia o le tatou Komisi o Galuega, o le Komisi Faatonu lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le tatou Malo, faipaaga ma fitoitonu i le tatou Matagaluega o Aoga i totonu o le tatou atunuu. Faapoipoi vavana ai le pulega o le tatou aoga, Matagaluega o Aoga, ma itutino eseese ma tulaga tofi mai ona ao seia oo i ona iu, seia oo lava i se tagata e pito i sili ona taele i ai le auaunaga a le Matagaluega o Aoga uma i Samoa. Ae faapitoa le faatalofa i le paia ma le mamalu maualuga ua afio mai e tala mai aao. E paia ia te outou uma o le atunuu i ona tulaga faalupe, paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, tainane tupu ma ee, tamalii failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i e pitoitino i ai le malosi o le nuu ma le aualuma e tautuaina le Matagaluega o Aoga nei. Paia i Pule Aoga, Asiasi Aoga ma faiaoga uma o si o tatou atunuu ua tatou mafuta faatasi i lenei aso. E le gata i auaunaga i totonu o le tatou Malo, ae faapea foi aoaoga i totonu o aoga tumaoti ma aoga Ekalesia. Faatalofa atu ai Tamaitai Sa Felela, aemaise itutino uma o e o lo o tautuaina le atunuu e ala i le matafaioi faafaiaoga. Ua tatou faalogologo ma le manino i le auga o le aso ma le faamoemoe lenei. Ae le i gase ata o malama i le tausaga na tuanai atu, sa tatou laulua fesilafai ona o le faanaunauga a le tatou Malo ia vavalalata le Matagaluega o Aoga ma le paia ma le mamalu uma o Samoa o lo o outou galulue punouai i totonu o le Matagaluega. O ai le paia lea? Paia lea ia Samoa na potopoto, Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Samoa atoa mai ona ao seia oo i ona iu. Paia lava lea aua Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga o Tafaifa. Ae tatou te le i faia le laa muamua o le tausaga lenei, o lea ua toe maua lenei laolao taua tatou te fesilafai ai ae tatou te le i velo le uluai aso mua o le malama i le amataga o le galuega o lenei tausaga faafaigaluega. Ae aumaia upu o le taeao lenei e faigapusi o le feagaiga ua oso. Saunoa i ai Taitai o le Sauniga. O ananafi na fau ai le aso. O le aso e tapena ai le taeao o lo tatou atunuu. O le lumanai manuia o Samoa e ala i le poto aoaoina. Ma le lona lua, e le mafai ona ae ma le manuia se faiva pe a o tatou le pulupululima faatasi ma o tatou galulue faatasi. United we stand, division we fall. Atonu ua ou manatu, e aumai lena e faigafua taualuga o le leo o le tatou Malo i le taeao lenei. Ina ua faatauto le Malo fou, Malo filifilia, tausaga na tea nei, o le manulauti lenei na faataatia. E le mafai, le mafai e le Malo ona toe atinae na o ia le atunuu. E manaomia le tutu faatasi o itutino uma o Samoa i le galueaiina o le manuia, filemu, saogalemu ma le nofo fealofani o le atunuu. Aisea? Lea ua tatou vaaia i ataata fasia o lenei faanai, tai faanai. Tele o luitau, tele faafitauli, tele suiga tetele ua agai mai i totonu o si o tatou aiga. Ma e mautinoa ai ma o tatou talitonu faatasi, e tatau ona tatou toe faafoi le vai i le mea na tafe mai ai. O le a lea? Fatu. O le fatu o le maopoopoga. Mai fea le maopoopoga? Mai totonu o le lotoifale o aiga, nuu, afioaga, ekalesia. Ona le pine loa lea ua faigofie galuega a le tatou Malo. E le mafai e le Malo ona toe faatu nisi faiga fou e aunoa ma le lalago o le atunuu atoa. Ua uma ona faaoo le talosaga i ekalesia uma i le atunuu. Ua uma ona matou tatalogo ma Sefau ma Tatatuli. Aisea? E tatou te tatū lava le togo ma tatou tepa i le ata, o ai le faavae papa, tatou te maua ai le ala o le moni ma le ola. O le galuega a le aufaigaluega totofi a le Atua. Aisea? O uluai faiaoga ia a tatou te ola ma soifua mai ai. Leai se isi o tatou e le i ulufale, papatiso, papitema i se ekalesia e le i savali atu i amata aoga amata e tau i le Iunivesite. O le uluai amataga lea sa tatou soifua ma ola mai ai i futia ua sola ma aso ua alu. Ma ua toe faatulaga le galue vavalalata a le tatou Malo ma Ekalesia Kerisiano uma i Samoa, ina ia toe timata le upega i le mea na tatou asa mai ai, tatou aoao le tama e tusa ma ona aga, aua a matua e le toe tea ai lava. Ia tatou manatua tatou faavae papa, mea fusifusia i lagi nei, fusifusia foi i luga. A ia tatou iloa le ala upu moni ma le ola, ma le tatou tausinioga i le ola e faavavau, o le tatou ola faakerisiano lea. Toe talosagaina ai sootaga vavalalata ma le Ekalesia Soofaatasi ma Ekalesia uma i Samoa, ia faaau, tatou toe faatu le faga e ala i a tatou aoga faifeau ma a tatou aoga Aso Sa. O i ina le amataga tatou te toe o ai i le mea na tafe mai ai le vai. Ua tatou agai e saili na o le poto ma le atamai salalau, a ua tatou le vaai i le fatu na mafua ai ona tatou maua mea uma nei. O le a lea? O le tatou ola faatuatua i le Atua. Lea ua mafua ai, taua ai lenei taeao e avatu ai se faamanatu a le tatou Malo, aemaise foi le taumafai mai o le aufaigaluega totofi latou te laugaina le upu, 24 itula, aso uma o le vaiaso, o Sapatu, e ave ai le feau folafola faamanatu i le Atua ma le faamanatu i le atunuu, ae momoli atu ai ma le feau faaleagaga ina ia puipui Samoa i luitau ua tatou feagai ai. amio le taupulea, le gaoi ma le faomea, fia pule, fasi tagata, o nana, e isi tulaga uma e tatau ona tatou puipui i ai. Ua faapea foi ona momoli le tuualalo ma le tautaulemau a le tatou Malo e ala i le pule mamalu a alii ma faipule. Paia i tupu ma ee, tamalii, failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma le pule mamalu a faipule. Aisea? E tele foi la latou matafaioi. O tama a tagata e fafaga i upu ma tala, tama a manu e fafaga i fuga o laau. O le a le mea lea ua tatou vaai i le taimi lenei? Ua sopo le tai i le eleele, ua sopo le pule ao i le pule po, ma ua malepe le oopopo o le vatapuia i totonu o aiga, ekalesia, le Malo. Aisea? Ua tatou tuufau le aiatatau e alu loa. A o le agaga ma le faamoemoe, ia lava i o tatou lima le aulape e faatonutonu folau ai, ina ia malu i fafo ma malu i fale le folauga a Samoa. E i ai le mau faapea, o le fale o le atunuu o le fale e fautele, a o le anofale, o le mea pito sili lena ona faataua. E i ai foi le upu e faapea, a sii le sa folau o Samoa, o le vaatele. Ona a lea? Ona a le puna ma aleana ma oloolo pito vaa, ina ia aua ne i mama i oa ma mama i taloa le sa folau o Samoa. Peitai ua vaai ma le faanoanoa, ua i ai isi vaa ua toe sii, mea na tau o vaa siivale. Ua uma ona fai le finagalo o Samoa i le faiga filifiliga ma le faiga palota, ua uma. O ai lava ua tasi i ai la outou filifiliga? O ai foi ua tasi i ai le faafitiga o aleaga? O le faavae lena o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le tatou tu ma le aga faatemokalasi e folau ai Samoa mo le isi 5 tausaga. A o le a le mea lea ua tupu? Ua amata ona le mautonu le atunuu. Aisea? Ua i ai latou o lo o faia upu e foua ai lau filifiliga Samoa ua uma ona fai. A o le tatou faatasiga i le taeao lenei, paia ma le mamalu maualuga o lo outou paia, faiaoga uma, pule aoga ma tulaga tofi, ou te faamaualuga o lo o ma le faautautaga tou ai le mea e tatau ona faatulai ai lau faiga filifiliga moni ma lau faiga filifiliga o oe e tagata e te tauave lou tiute ma lou valaauina, ina ia aoao alo ma fanau o le atunuu i le mea e tatau ona i ai. Ia aua ne i tatou o matemate. Aisea? E le i matematea o tatou matua le fauga o le Malo. E le tau o autagotago o tatou matua e faatutoatasi Samoa. E ui e le i auai o tatou matua i ni aoaoga maualuluga mo le atunuu i fafo, ae sa i ai le tofa ma le uta, le tofa lea e saili ai Malo nei ma taeao, ma o le tofa lena e le aoa i se faleaoga. O le meaalofa taua a le Atua na totofi uma ai tatou. Po o fea lava e te galue ai, o lou lea valaauina aua le tautuaina o le atunuu. Taeao nei, o le taeao o timaiga, ma taeao o le faamalosiau, ma taeao o le taeao o le faamalo, o le taeao o le faafetai, o le taeao o le tatou fefusia'i ma o tatou talitonu, o le tatou tutu faatasi, e ae ai i manu faiva o le Matagaluega i le Afioga i le Minisita, Minisita Lagolago, Pulega ma tatou uma lava ma le Malo, o lea o le a tatou agai e tapena lenei 5 tausaga. O le upu na ou lafo i le Faatotonu, o le amataga fou lenei. O le amataga fou lenei o le tuu atu o le aao o le atunuu, tuu mai aao o le Ekalesia, avatu lima o le Malo, tatou tutuu faatasi e tapena le isi laasaga fou mo le lumanai. Ma ou te tatalo atu, tausaga uma seia maea lenei Paeaiga, ou te tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, faaavanoa pea tausaga uma e fai ai le fonotele a le tatou Matagaluega o Aoga ma faiaoga uma a Samoa ma le Malo. Tapena ai le tatou sootaga vavalalata ina ia silafia e le Malo mea uma e tatau ona agai i ai le galuega mo le lumanai. Ia aua ne i i ai se finagalo e oti i tua, o a uma mea e tatau ona faasoa mo le lumanai manuia o le tatou Matagaluega. Ua sauni le Faigamalo filifilia e tapena mea uma na mo le manuia o le faatinoga o la outou galuega. Ua ou faatonuina le Matagaluega o le PSC, Foreign Affairs, toe tapena nisi sikolasipi se tele. 50+ a tatou paaga malo mai fafo, talosaga i ai, all we do is ask. Talu ona ou i ai i le Ofisa o le Palemia, e ova atu ma le 10, toeitiiti 15 matua e sulu atu i ni avanoa sikolasipi a latou fanau, ona e le o mafai ona auavaina i lalo o le tatou polokalame sikolasipi. Tausaga lenei, o le a matua toe saili nisi avanoa sikolasipi mo fanau uma a le atunuu latou te gafataulimaina le galuega e tatau ona fai. E le gata i aoga a le Malo, ae faapena foi i aoga a Ekalesia, ina ia laina tutusa le avanoa avatu ai a tatou alo ma fanau i atunuu mamao. E le i leva nei ae maua mai isi sikolasipi fou e 20 mai Isaraelu, o avanoa sa tatou le maua. A o lo o maua foi le avanoa i isi atunuu, o lea ua i inei le Amepasa a Falani. Ou te talitonu e tele le avanoa e tatala ai nisi avanoa lelei mo tatou sikolasipi. Ua ou faatonuina i latou o lo o filifilia a tatou totogi, tribunal, tilotilo i totogi o faiaoga ma isi foi auaunaga. Fai mai le lipoti e le i uma le tausaga lenei. Tatou toe faatulaga le mea o lo o i ai tulaga o taui ma faamanuiaga mo faiaoga uma i Samoa. Tatou faatulaga po o le a le mea sa i ai muamua ma le mea i le taimi lenei. Ona o tulaga ua tulai mai, o lo o tele suiga tetele o lo o agai mai le tau o le soifuaga ma le faasolosologa i luga. A i ai le taimi tatou te faapea ifo ua le aoga le tatou faasoa. Sa outou saunoa mai foi i le tatou feiloaiga i le tausaga na tea nei, e manaomia se nofoaga tutotonu mo faiaoga uma, se ofisa tutotonu pei sa i ai le tatou Samoa na galo i totonu i Malifa. O lea ua tali mai le Afioga i le Minisita ma le Sui Minisita, ua maea ona faatulaga le fanua lelei mo outou. Ua tapena foi le tatou Malo e saili seleni tatou paaga e fau ai nofoaga tutotonu mo faiaoga uma i totonu o le lotoa lava i Malifa. Ia, ou te asuasu atu faimalo i puega, leaga lea ua tuumaa ae maa ia au lau upu na fai i le polokalame faatalanoa ma tusitala. Ma fai mai ai le upu, ua ou tauleagaina pe taumaualaloina le auaunaga. auaunaga faiaoga. Paia ma le mamalu o le tatou mafutaga, ou te faatuatua atu e tou te silafia le mea moni ma le mea sese. E leai se upu faapena na ou taua e tauvaleina la outou galuega. Pau lava lea, o le fesoasoani moomia e manaomia ni tatou faiaoga se tele e toe aumai i totonu e fesoasoani i le sioki o faiaoga. Pau lava lea, ae o lea ua ou vaai atu foi, ia ua lata mai le aau i le mea ua sese i ai le upu ua fai. E le mafai ona ou faia se tulaga lea e tau maualaloina la outou galuega o lo o fai. O le mau lea e taumafai atu le tatou Malo, toe faalatalata mai le tiute o le Malo. O le a le mea lea ua fai e le Malo? Ua tuutiai uma mea i pule mamalu a alii ma faipule. Tiute o le Malo e o e fau faleaoga, faatotoga faleaoga, faafaiaoga faleaoga. A o le a le taimi lenei? Ua usuusulu lava itumalo e sue se tupe ma sue paaga e fau ai faleaoga. A o fea e faatonutonu atu ai le tulaga e tatau ona fai se faleaoga pe le tatau ona faia? O le Minisita ma le Matagaluega. Ia, ua i ai isi itumalo ua sii le isi faleaoga i luga o le isi faleaoga. Ona uma lea ona fai le faleaoga, ae toe talosaga mai i le Matagaluega o Aoga e faatotoga faiaoga ma mea faapena. A o le control e tatau ona fai, e tatau ona alu atu i le tatou Matagaluega. O le a le toe oo sau tala i tulaga o results, na ua outou silafia. Ae pei ona saunoa le tama taitai o le sauniga i le aso lenei, o nei e tapena ai taeao. Afai o i ai ni faafitauli ma ni fatamai ma luitau lea tatou te feagai, aua ne i toatamai se isi pe a faapea e i ai nisi o outou o aafia i aoga ia e manaomia fesoasoani. Toe timata le upega, toe valuvalusia alafau, ma silasila mamao po o fea lea ua faaletonu ai results. Ua uma foi ona fono le Kapeneta, le tou faiga faavae lea ua faataatitia, toe faatulaga lelei le tou system. Na sa tatou iloa uma lava le mea sa tatou i ai, TTC, TTI, School Certificate, UE mai Niu Sila, o mea na sa tatou sau ai, o le a le result na tatou i ai. Na e tou te silafia aua o le toatele o outou, tatou asaina i le ogasami lea. Peitai, e sui faiga, ae tumau le tatou talitonuga. Afai sa fai lena faiga i lena taimi e le lelei, tatau ona tatou tilotilo i le auala e toe faaleleia atili ai mo tatou mo le lumanai. Lea ua outou silasila faatulaga polokalame a le Malo, toe faamapue aoga amata. Ave le fesoasoani faiaoga amata. Tapena mea tausami mo faiaoga ma tamaiti aoga uma, mai aoga amata e tau i kolisi maualuluga. E le laitiiti le tatou commitment lea. E fusi faatasi uma ai le galulue faatasi a le pule mamalu a alii ma faipule, ma aoga uma ma faiaoga uma e omai e tutu faatasi. Ma o le ala lea o le fausia e le tatou Malo o le faiga faavae fou, 51 itumalo, 51 fono faavae. E lalamua ai le faipule o le itumalo e tali manaoga uma o faiaoga uma i totonu o itumalo taitasi. Tulou lava le galuega sa fai e le Komiti i aso ia i le tatou One Government Grant. Tele ia o faitioga e o atu ia te au. Ia, o le a tatou le tau le pua ma lafi, a ia tatou tilotilo mo le lumanai. O lea o le a faafoi le pulega o le One Government Grant e faafoe mai e Komiti o le Fono Faavae ina ia mautinoa e lelei uma ai le tapenaga, e le gata i manaoga a faiaoga, a o le tapenaga atoa mo le tapenaga o le tatou School Nutrition Lunch. E avatu foi le timai ma le faamanatu. Tatou i ai i le vaitau o faamai le pipisi ma faamai tatou te le manaomia, ua tele ai le toto maualuga ma le suka ma isi mea uma. tatou school nutrition, e le toe i ai ma ni meaai leaga tatou te taumamafa ai. O le a faafoi lava i tulaga masani, koko esi, supo esi, suapai, papapa. No more moa falai, no more chips, no more mikimiki. Aumai taufolo o meaai uma faapena. Tapena lava e le Fono Faavae ia le faleai ia lana aoga. O ifo uma matua e tofu matua, tulou lava, faaogaunu, faaulo, faafalai, faaipu, faasukuni, faalima, faatui. Ia na ifo loa laia o le pule mamalu a alii ma faipule e kuka meaai a outou fanau. Pau lava le mea a le faiaoga, afio atu, tali lana sua, a o au ai. E le toe i ai foi ni mea nei o aso aoga, aso mo faiaoga, tulou lava. Leaga na o taigasua ma faiga tuala, ia ma mea e le talafeagai. We have to change the system. Mea lelei. Ae le tuua lava le fai mea lelei. Timaiga lona lua. Ua ova atu ma le 300 nofoa la i faamamatoto. Talu le tatou le pola puipui faamai le pisi. Ua matua ova le suka i le atunuu. Ua sumalie uma toto o tagata. Lona uiga, tatau ona tatou mataitu lelei le mea lenei. O tatou fanau, their immune system is fresh. Atonu e leai lava se isi o tatou e le inu fualaau o outou uma ia saofafai mai. Aisea? Ua tuufau tatou tausasaga. A o tatou fanau, tatau ona tatou puipui i ai. Na ona faapena atu, paia ma le mamalu maualuga o tatou faiaoga. I le aulia o le ola ma le malosi i le tatou Tala Faatatau o le Tupe lea o le a sauni mai nei, o le a fai uma ai le implementation o le mea lenei o le food supply mo le nutrition o tatou aoga uma lava. O atu le nuu ma afioaga e toto fruit trees uma lotoa aoga. O tinā e fai beddings ma nursery ma mea uma e fai ai fualaau taumafa mata, fualaau faisua ma fualaau aina. Aisea? Ina ia le pine le ola soifua maloloina o lou alo ma lau fanau. Faapena foi ona avatu le fesoasoani mo tatou Ekalesia. E le toe tusitusilima po o aoga a le Malo, po o aoga tutoatasi, po o aoga a Ekalesia. Aua o le mea moni, ana leai aoga a Ekalesia, tele le aoga e amo e le Malo. O lona uiga, e tatau ona fai le commitment vavalalata lenei a le tatou Malo mo aoga uma a Ekalesia. O le faamoemoe ola lena i atoaga uma, ia mamalu o tatou faiaoga uma i Samoa. O outou, e ova atu i le seleni e manuia, tele le tatou galuega e fai. Sa tatou omai uma lava i le system lea. E pei ona ou taua foi le aoga faifeau, aoga Aso Sa, aoga amata, sau primary, sau secondary, sau kolisi, seia oo lava ina oo le tamaitiiti i le Iunivesite. A i ai lona itu taua tatou te liolio faatasi uma ai, ina ia logona mea uma e tulai mai ma luitau o galuega. Ou te tatalo atu foi, leaga e i ai nisi o itumalo e pulu atu ia te au i lou ofisa pe eseese a pule aoga ma komiti o aoga ma le itumalo. A outou alolofa, ua le amo le atunuu atoa. Fofo e outou a outou mataupu. Fofo i le ala e tatau ai i le mamalu a alii ma faipule ma le puleaoga po o fea lava le mataupu e oo i ai taualumaga. Ina ia faamama mea mamafa, Faapuupuu mea umi, faafaigofie mea faigata, ae le o le kaka i luga o le uiga o le tagata ia. Ma faapea mai, o lau matafaioi na ou sau ai o au o le pule aoga, e pule au i le aoga. Paia e, malu maualuga o le faiga paaga vavalalata a le Malo ma le Matagaluega ma le pule mamalu a alii ma faipule. Lea ua tapena le pule mamalu a alii ma faipule, $2 miliona le tausaga, tapena ai mea faaleleia uma i totonu o aoga taitasi. O le ala foi lea o le toe aumai o le One Government Grant e fuafua lelei atu i i ina ia o gatusa tapenaga uma e aua ne i duplicate ina ni galuega e fai. Ma le talitonuga e malamalama e pei o le mumu o le lao la tatou mafutaga. Faatai lea ma se leo. O lava upu, saunoa i ai le Taitai o sauniga, se taimi foi tatou faalogologo i le lauga na aami. E aumai e to matau uma ai tatou uma lava, ae o le a tatou sauni e sii le vatele i le vasa. O lau tatalo, paia ma le mamalu o faiaoga uma, pule aoga, asiasi aoga, e le toe sii se matalalaga fou. Ua outou silafia outou tiute e fai. Faatalitali foi le Ekalesia ma lana matafaioi. Faatalitali foi le pule mamalu a alii ma faipule ma le latou foi matafaioi. E ala i le a? Puipuiina o mea ua aafia ai faiaoga i fualaau faasaina, sauaina o amio mataga i tamaiti. Ia outou alofagia. O le faatuatuaga, o le mea e se le soona avea e matua i faiaoga. A ia outou alofagia, ia malu i fale, ma malu i fafo o le paia o alo ma fanau o le tatou atunuu. Faaiu se faamatalaga faapea, tatou faamoemoe lenei, tapena e le tatou Malo se faiga fou, tulai ai le fesoasoani i le mea lenei o le amataga tausaga taitasi e fesoasoani i matua, o alo, fanau, faiaoga, pe faiaoga Aso Sa, pe faiaoga faifeau, pe faiaoga a le Malo, pe faiaoga a le Ekalesia, o tamaiti aoga uma e mai lalo i le aoga amata, ia faasolo mai primary, secondary, kolisi ma le atunuu atoa. Sa fetuunai ai muniao i le fono a le Kapeneta anapo, tau faatulaga ai se fesoasoani e amata atu i le tausaga lenei, e fesoasoani mo le back to school, fesoasoani mo matua, fesoasoani mo fanau ma le atunuu atoa. Everybody counts. E leai se isi e tuua, o le atunuu atoa. 215,000 tagatanuu o Samoa, o i latou ia o le a faamatuu atu i ai le fesoasoani lenei ua tapena ma pasia aloaia e le tatou Kapeneta anapo, ou te tolaulauina e faapea. Faavasega e le tatou Malo le tinoitupe sa fuafua e vaevae i masina e 3 pe 4. Peitai, toe tilotilo le Malo, o le amataga o le tausaga, o le taimi pito sili ona manaomia ai le fesoasoani lenei. Ma ua faatulaga ai, tuu maia uma ia i le taimi e tasi, e faasafua ai le avanoa o lea ua tapena mo le tatou Malo. Faagavagavaga ai le tupe e $32 miliona 250,000 e faasafua mo Samoa atoa i le amataga o aoga ma le tapenaga o aoga e amata ai le tausaga lenei. O lona uiga, e tatau i a tatou fono faavae uma ona siaki lelei le aofaiga o matua, fanau ma tagata ina ia sao ma faamaoni lelei le tulaga lea ua tatou tapena. Ae ou te le fia oo foi i isi mea na fai muamua, ia uma ane ua i ai ma tagata faaopoopo ua feoti. A ua lafo le faatuatuaga i le pule mamalu a alii ma faipule ma Taitaifono o a tatou Komiti Fono Faavae, latou te tapenaina le faamoemoe lenei mo le atunuu atoa. O lona uiga, e leai se isi o outou uma lea i le taeao lenei e le faamanuiaina i le tatou saofaga lenei. Atoa ai ma latou o lo o i ai manaoga tumau, o le aumatutua seia tau lava i se pepe faatoa fanau mai. Ma ua faatulaga le fuainumera lena ina ia logosaia uma lava taualumaga o le tufatufaina o le $32,250,000. Ma o le a faamatuu uma atu e le i uma le masina o Fepuari e amata ai a tatou aoga. O lo o i ai nisi faamoemoe o le tatou Malo e ala atu i le NPF se taimi, ia ona faasilasila foi lea e le Minisita o Tupe lena foi fesoasoani. A o le fesoasoani lena, ua na o le aufaisaofaga lava e aafia ai. O si a tatou mea lea ua faataavalevale atu nei, ia e leai se isi e tuua e tatou te aofaga potopoto ai i taualumaga o le tatou fesoasoani. O lona uiga afai $32,250,000 e vaevae i le 215,000, e le i lalo ifo o le $150 le tagata toatasi o se aiga. O lona uiga o le toatele lava o oe, toalua ma lau fanau, o le tou tinoitupe lena e amata ai le fesoasoani a le tatou Malo e fesoasoani mo le back to school, tapenaga o aoga ma mea uma talafeagai mo le tatou atunuu. Ia, alofa maia le Atua pulepulepetele. O le tatalo lava ia i le tatou Matagaluega e pei ona ou fai atu, vaiaso foi lea fai le lauga i fomai ma taimi tausimai. O le anava lava lea e tasi ina ia mafai ona tatou fausia lua Matagaluega o lo o ave i ai faatuatuaga ma le malosiaga o le Malo i le taimi lenei, o le Matagaluega lenei o Aoga ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Lafo atu laia i lau Afioga i le Minisita o Aoga, lafo atu foi i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, o oe o le kalaiva o le tatou School Back to School Program e te silasila lelei i taualumaga o le faafoefoeina ina ia gafataulimaina le tuuina atu o fesoasoani talafeagai mo le tatou atunuu atoa. Ia faaifo fetu mai lagi ma ia taoto fatuatu, tupepe taumanuula ma ia talimau feigafo i gataifale o Tiafau, o le malae o le faautugatagi a Samoa, ina ia to pea manu ua ao mai itumalo aua le tatou folauga i lenei tausaga. Manuia le aufaigaluega totofi a le Atua, manuia le tatou Malo i ona tulaga tofi, ae sili ai le manuia o outou uma o alii ma tamaitai faiaoga o Samoa. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai. E le agaia e le leo le saunoaga i lau Afioga i le Palemia. Ae ua faamalo tulei, ua faamalo tanoa, ua faamalo malele. O lea ua faataulologo le anoāsua ma le siu o le poto. Ua e faailo foi pono feala ma ua faalogo faatuatuila lenei Maota. Aua le saunoaga ma le tofa momoli mai le tatou Malo, e matimati ai lenei mafutaga, e faalaeiauina ai le galuega faafaiaoga ma faamalosiauina ai o latou faiva amata o lenei tausaga. Ua faamalo saunoa, ua faamalo foi tanoa. Pau lava le tatalo, ia agalelei le Atua i lau Afioga. Aua ne i mafulu le fala pe a lava le gala. Aua ne i filifuea le tofa paia mai le Atua e faafoe ai Samoa. Ia maua lau tofa lau Afioga le Palemia aua le atunuu. Manatu o lenei taimi, ae ou te le i fofogaina ia le lauga na aami o lenei aso ma le faamoemoe, faamolemole ua oo mai ia le faailoa e i ai le taavale o le 44284 o lo o poloka ai le tatou auala faamolemole. Ia ae toe aumai se patupatu tele le tatou mafutaga, matagofie le saunoaga a le Afioga i le Palemia, patipati mai ma tatou ia na tuai mai, e le o le tuai mai ae omai nofonofo, patipati faafetai. Ona ou liliu lea i matau, e faigata o lea e oli le lauga na aami. Ou te valaau ma le faaaloalo atu ai i lau susuga Reverend Dr. Latu Latai, o le faafeagaiga taulagi a Losina ma le Puifale o Salevalasi i Faletolu, Vainalepa ma Tuisamau, afio maia mo le saunoaga ma le faaaloalo. E i ai le tala e fai i le Kolisi i Malua. Faapea o oe o le tausaga muamua. O lea i autafa o le faaiuaso. Ona faapea lea o Aoao, vaai sole pe le vevela le mea lena e te nofo ai. O ia ua sao nei, ua ou lagona lava ua fai sina vevela o le tulaga lea ou te tu atu ai. E muamua ona faafeiloai atu i lau susuga i le Taitai o le Pulega, susuga i le Faafeagaiga, tusa ai o le taitaiga o lenei sauniga mamalu. Ou te faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Palemia, lau susuga i le Laauli a le Malietoa, Taitai o Tama o le tatou atunuu. Faafeiloai atu foi i le Afioga i le Minisita o Aoga, Afioga i le Fomai ia Aiono Alai Roma. Faapea foi ia Minisita o le Kapeneta, Sui Minisita, tatou faatasi i lenei faamoemoe. Faafeiloai atu foi i le paia Pulega Matagaluega o Aoga, ae tainane le paia ua sasao nei, afioga i asiasi aoga, pule aoga, aoga a le Malo faapea foi aoga a le Ekalesia, aoga tumaoti, ae tainane aute lenei fonotaga mamalu, paia i alii ma tamaitai faiaoga, tatou i ai i fonotaga amata o lenei tausaga. Muamua ona ou avatu lau faafetai i lenei saofaiga faiaoga uma o si o tatou atunuu, i alii ma tamaitai faiaoga, vaeane lava outou paia ma mamalu faale-alii. Faafetai i la outou tautua i le atunuu, lo outou soifua ofoina mo Samoa. O le mea moni, e le itiiti lo outou sao i le atinaeina o le atunuu, aua o outou e feagai ma le faafaileleina o alo ma fanau a Samoa mo le lumanai. O se nafa e taua tele. O le mea mautinoa lena, pei ona malie i saunoaga Taitai o le sauniga faapea foi le Afioga i le Palemia. So let me begin by thanking all the teachers gathered here for this conference and for those who are not able to be with us. We thank you for taking on the responsibility of educating our people. Your work is of paramount importance. You are not only tasked with educating our young people, but you are integral to creating a better future for our country. And that is not something you should take lightly, because it involves great responsibility. O le tofi faiaoga, i lou manatu, e tutusa ma le faifeau. O le valaauina, it's a calling. O le tofiga mai le Atua, tatou le nafa ma le faafaileleina o fanau, e le gata i le tino, o le mafaufau, ae faapea foi i le agaga. Ina ua tutoatasi Samoa i le 1962, o aoga sa ave i ai le faamuamua. Mo le tele o tausaga, o Ekalesia sa taimua i le aoaoina o Samoa i le Tusi Paia ma le Poto Salalau. Ina ua tulai mai le tatou Malo Tutoatasi, ina na galulue soosootauau ai loa le Malo ma Ekalesia. Faiaoga na mua i malae, le atinaeina o Samoa i aoga a Ekalesia faapea aoga a le Malo. O faiaoga o uluai tagata faigaluega a le tatou Malo. O la latou galuega, tuaa ua mavae ua faailagi la latou folauga, na faufau ai si o tatou atunuu, na popoto ai o tatou tagata, manuia ai Samoa i le malie saunoaga Taitai o le sauniga faapea foi le Afioga i le Palemia. O manuia ua tatou aeae ai nei, faiaoga na mua i malae, na asaina le gasu o le taeao. O latou na fausia ai le atunuu lenei. Ou te manatu o le uiga lea o le manulauti o le fonotaga lenei. O galuega uma e fausia ai le lumanai. Every action shapes the future. O tatou tuaa na fausia nei, o tatou e fausia a taeao. Pei ona malie i saunoaga ua mavae. Tofu lava tatou ma faiaoga sa fafauina o tatou olaga faafaiaoga. Ua ou manatua i le aso, nisi o faiaoga sa fafauina lou olaga faafaiaoga, ai ono fanaafi. Na ou iloa ai le taua o le gagana ma le aganuu, o le auala laupapa e aoaoina ai isi gagana, isi aganuu ma le poto salalau. Poke ai ono, na ou iloa ai le taua o le sao o le gagana, tusitusi ma le faitau tusi, faitau i le uiga o upu, ona le sese lea e faapea, o e le fai mai ua pula le fai, a ua pula le fai a lou tamā. taua o le fiafia e aoao, the joy of teaching. Aiga Esera, lou pule aoga muamua, aoaoina au i le taua o se siosiomaga e faaosofia ai le ola fia galue, se upu timai ma se upu faamalosiau. Selu Moevale, na ou iloa ai o le faiaoga e le o le totogi, aua e selu na o le $12 lona totogi i le 2 vaiaso, pe a uma ona tipi uma peimeni o ana loan. O Tafafau Olo, na ou iloa ai e taua foi le sauā, ae le o le sauā tele. Aua ua faasaā le sasa fanau i lenei aso. Ma le toatele o nisi o faiaoga, uso, tuafafine sa i ai i le galuega. Na latou galuega, o tatou galuega, galuega faafaiaoga, o le galuega e tausoa. E aoaoina tatou mai le soifua auauna o isi, aemaise e na mua i malae. Latou ua leva i le galuega. Their experience matters. We would do well to learn from them. Faiaoga, ia le muta le naunau e aoaoina. Ia le na o na aoao atu, ae ia aoaoina. Aua le manatu ua tumu lau ato ponapona, a ia faaavanoa ma faavagavaga, ia lagona pea le faatauvaa. Faagaogao lou tagata, toe faatumu ai lau utu. As teachers and as educators, we must always be willing to learn, to be better, to try new things, new approaches, and to learn from our peers and others. Toe iloilo au metotia. Be your worst critic. Recognize your strengths, but most importantly, your weaknesses, your blind spots. Matou lotu talosaga amataga o le tausaga nei. O le fesili, faapefea ona faafouina au i lenei tausaga? How can I renew myself this year? O le tali a se tasi o tama, amata i ou vaivaiga. O i ina e faafouina ai oe. E le o se vaivaiga le iloa o tatou sese. We become better people, better teachers, better human beings, better citizens of Samoa when we learn from our failures. Ia onosai, ia lavapapale, onosai nai fanau. Be patient. Patience is a virtue. Onosai pe a telegese suiga, pe tuai ona fua mai se galuega. E eseese fanau, eseese siosiomaga e omai ai. E i ai lava le taimi e suiga malie ai. If I was asked to be a teacher again, that is one thing I would change about myself, is to have more patience. Having more patience, be generous with yourself and your time with your students. O le tatou galuega, o le fausia o se siosiomaga e faaosofia ai fanau ia miti. Our role is to provide an environment that would inspire our young people to dream. sense of curiosity and inquisitiveness to be what they want to be, to optimize the potential of each student to achieve the best they can be. Ou te manatu o le tatou tiute tāua lea. I think this is our fundamental role as teachers. Every child is important, each unique and special. E leai lava se tagata e le i faia e le Atua, e faia fua. God created each and every one of us with a purpose. O le tatou tiute faafaiaoga, ia faaosofia fanau, ia ausia le faamoemoe na faia ai o ia e le Atua. Ia tau le limiti, tau limiti a ona matua, tau limiti a aiga, o nuu, tau limiti a Samoa. O le tatou taui foi lenā. That is our ultimate reward that no money can buy. Ina ua e iloa, ua i ai sou sao i le ola o le tama lea ma le teine lea. Fai la matou polokalame faitau tusi ma le numera mai le 5 tausaga i le 14 tausaga. We turned our old storage room into a small library with aircon, filled it with donated books, not new books, books that we gathered from other people. And we invited kids to come and just read. They love it. The point is, kids are willing to learn when we create for them a space to kindle their fire and their appetite for learning. Fia faamamafa le tāua o le faitau tusi ma le tusitusi. Pei ona taua foi e le Afioga i le Palemia, galuega faia e faifeau. O le lui, ia oo fanau i kolisi ua fiafia e faitau tusi ma tusitusi. Gagana Samoa ma le gagana Peretania, faapea foi i le numera. O si a'u lea 5 sene. A mafai ona tatou ausia vaega lea, i aoga tulaga lua, ua tatou fausia se faavae lelei mo fanau a oo i kolisi ma agai atu i university. Cannot stress enough the importance of primary education. Primary education is key. Reading and writing is key. Proficiency in basic literacy and numeracy provides that foundation for all students to reach their potential. O le lui lea. O le tatou sao lenā i fanau i le malea. Tatou tiute faafaiaoga. E le na o le aoaoina o fanau i le poto salalau, a o le amio. Tatou o Samoa, aoao fanau i le amio a le Samoa, le faaaloalo, le usitai, le tu ma le savali, faatonu fanau, aua le tuufaua. E le o le sasa, leaga ua sa i le Tulafono ne i falepuipui outou, ae faatonu ma aoai, fafaga i upu ma tala. Tele finagalo i tulaga ua i ai aoga i nei onapo. O le tali, e le o le tusitusilima, a o le toe silasila loloto o le tagata lava ia ia te ia. Faapefea ona tatou fusia so tatou lumanai manuia? A le tali lea, Every action shapes the future. Pei ona saunoa le Taitai o le sauniga, every good action shapes a good future. Fea e amata ai? E amata ia te au. E amata ia te oe. Ua ia i tatou le fua. We have the baton. It's been passed down to us. Tatou ua tuulima i ai le galuega. Faufauina se lumanai o Samoa. O lau galuega, o au faatinoga, e manuia ai fanau galugaoa o Samoa, ma maua ai e Samoa se lumanai manuia. Faiaoga e, malo i lo outou onosai, i lo outou faapalepale, a ia outou faamalolosi i outou totoa, aua e le faigofie la outou galuega. Fualaau faasaina, o le lui tele lea o le tatou vaitaimi. Ua ese le sau o le tiapolo. O e aumaia ia mea, e le o se alofa lea i le atunuu. Na faavae o tatou tuaa, a o le faamalepeina o aiga, nuu, le faamagaiaina o nai a tatou fanau. Faiaoga, tatou galulue e tafiesea lenei mala, ia aua ne i afaina ai le ola aoaoina o fanau. Sa fai lau tala i le matou aulotu. Samoa is at a crossroad. Tatou tutū nei i le magaala magalua, le ala i manuia, le ala i malaia. Tatou filifiliga nei e manuia ai Samoa. Tatou filifiliga foi e ono tatou oo ai i malaia. Teachers, you are role models for our young people, not just by words, but by deeds. Ia avea outou ma taʻiga lelei i tatou fanau, ma ia manuia tele lo outou tulai mai fai galuega lenei tausaga. O le fagufagu, o le mea faili a Samoa ua leva ona mou. Taimi muamua na ou faalogo ai ua iliina e se tasi le fagufagu, tausaga na tea nei, na ave ai lau autalavou e faamatamata i le exhibition sa faia e le NUS. Sa iliina ai e se tasi o tamalii ma si ona afafine le fagufagu. Fagufagu means to awaken someone. They say in ancient Samoa, it was played by our people to awaken the kings and paramount chiefs of Samoa from sleep. O lau fagufagu lea, foai mai e le afioga ia Galumalemana Steve Percival. O ia lea e ona le tiapapata Asele. Tamalii o lo o ia na toe fausia ma faaolaolaina lenei measina taua a Samoa. Ua ou aumaia lenei fagufagu e fai ma faailoga, the symbol o le toe faafagufaguina o tatou tagata i le tatou ola valaauina. Toe fagufaguina o i tatou ia tatou miti, tatou ola valaauina, fagufagu i tatou i le tatou galuega faafaiaoga, i lou tiute ma lou nafa, o lou valaauina mai le Atua. Ia o lei nofo i lalo. O le a e ui lava o lea faatoa le leva ona ou aoina le mea lea, a o le a ou taumafai pea, le a ou taumafai pea ia e ili le fagufagu. In the hope that it will stir up the spirit of our ancestors in the past to carry us forward into this year and the future. Ia, faamalulu atu, a le lagona se mea, ia, ona o le vaivai o le auauna. Ia, pau lena o le note ua mafai ona maua. Faamalulu atu. Ou te iloa o le isi tatou fono i le tausaga lea, ia ua ou sau o sipoki le viga o le faamatalaga. Ae ia manuia tele lau Afioga i le Palemia, Afioga i Minisita, Sui o le Kapeneta, faapea le Susuga i le Faifeagaiga a le tatou Taitai. Manuia tele. Ua maea ona pau le saunoaga i le lauga a lenei aso. le faasoa ma le timaiga aua foi le galuega. E le gata i lea ua toe momoli le galuega faafaiaoga i lona amataga. Amata mai lava i le uluai galuega seia oo mai i lenei taimi, atonu ua faamalosiauina ai foi le faamoemoe, faamalosiauina ai le galuega faafaiaoga, aua o le faasoa a se faiaoga, le susuga ia Latu Latai. Ua loa tausaga o tautua foi o se faiaoga, ia peitai, ua valaauina e le Atua e momoli lona finagalo e ala i le upu folafola ma le talalelei a Iesu Keriso. Momoli le faafetai tele i lau susuga le faifeau fomai mo le faasoa i lenei taeao. O lea ua logo i tino matagi lelei i le faasoa aemaise o lau tuualalo, ia ina ia faapea ona fai onosai le galuega, fai ma le matau i le Atua, aua o susuga i faiaoga, o tofa lelei ia mo alo ma fanau o Samoa mo a taeao ma le lumanai. Ia see mai se patipati mo outou faiaoga. Faafetai. Ona o suiga o le tatou polokalame, na manatu e maea loa le saunoaga autu, ona pue lea o le tatou ata. Ia ua i ai le talitonuga, ia soofau lelei le saunoaga autu ma le lauga na aami, o atasina na o le taeao. A o lenei taimi, ia, ou te manatu e nofo foi ae olo ia le Afioga i le Palemia, ia tainane foi le lauga na aami, ia aemaise le tatou Taitai o le sauniga. Manatu o le a taumafai atu le Afioga i le Minisita, le Afioga ia Aiono aemaise le Minisita Lagolago le Afioga i Latiagaga, ia aua foi le afifio mai ma le tala mai o aao. Lau Susuga i le Faafeagaiga, Reverend Keneti Leaupepe, ia faitau ane ua aao le Afioga i le Minisita ma le Minisita Lagolago, aua se meaalofa mo lou susu mai ma le tala mai o aao. Ua i ai foi ma le teutusi, ia aua le kesi o lou sa ma le toe malaga atu ia i tua i Lefaga. Lau Afioga i le Palemia, ia o se meaalofa lea faatauvaa ua aao i ai le Afioga i le Minisita ma le Minisita Lagolago o Aoga ma Aganuu, aua lau Afioga aemaise le saunoaga matagofie i lenei taeao. Le lauga na aami aua le aso ma le faamoemoe, lau susuga i le faifeau Dr. Latu Latai, ia faitau ane ua tauaao ia se meaalofa mai le Afioga i le Minisita aemaise le Minisita Lagolago ma le Matagaluega, ia aua foi le susu mai ia ma le faasoa matagofie, ia aua le tatalaina o lenei tauaofiaga. Ia toe mai se patipati lena, ia mo le susuga i le faafeagaiga, le Afioga i le Palemia, ia aemaise foi le Afioga i le lauga na aami, ia o lenei aso, ia ma le faamoemoe. Ia ou te talitonu o lea ua fetaui fola e pei o le sao tupu nai le malae i Pomasame. O lea foi ua feiloai ulumanu e pei o le tala i le lagimalofie, ia manatu e le toe faasilia i lau o le po se faamatalaga i lenei aso. Manatu e nofo foi ae olo o a fuafuaga o lenei aso, ia e le anauina faai'a o le fau o soloa, e le mataofia foi a outou afioga, ia ae fai foi tatou te mafuta lenei aso matagofie. Ae afai e i ai le tiute ma le tuatuanoa e tatau ona auai ai, tala le avanoa e afifio ai ma tala aao. Ia o le taimi nei o lea o le a pue le tatou ata, ia ae le i tala aao o le susuga i le faafeagaiga, ia aemaise foi le Afioga i le Palemia, ia ma le tatou lauga na aami. Ia, tuu atu le tatou au pue ata. Ia, valaau atu lau susuga i le faafeagaiga aemaise le Afioga i le Palemia, Minisita ma le susuga i le alii faifeau fomai, ia afifio mai lalo e faigofie ai ona pue le tatou ata. Ia, silasila mai uma i luga, o lea ua i luga o le stage ia tatou pueata faapitoa mai fafo. Ia o i latou ia ua agavaa ia i tapulaa faava-o-Malo latou te pueina ata o faalapotopotoga faapenei. Malo faafetai. Malo lava le onosai, malo le lavapapale i lenei taeao. Ia, i le paia o le aofia, ia, o lea o le a faasolo le tatou polokalame, ia, aua le tatou folasaga e pei ona outou silasila i ai, ia, i luga o le tatou polokalame. Mau pea le tauvae, ia, a susu mai le susuga, ia, manuia lenei aso. Ua fai alofa atu i nisi o le aufaigaluega o lo o alaala i lalo, ae o lo o i ai a tatou nofoa o lo o avanoa i luma i nei, ia susu mai ai ma tala mai aao, aemaise lava tatou ia na malaga mai Salafai, ne i umi le nofo ae tu atu i luga ae patatu i lalo, ua matapogia ona e leai se ti o le taeao. Lea e avanoa tatou nofoa ia i luma. Tele ia o nofoa e avanoa i luma, susu mai e faigofie ai foi ona o tatou folasaga ia o le a faga i tatou televise. Ia, o le taimi lenei, ia, ou te valaau ma le faaaloalo atu ai i lau Afioga i le Sui Ofisa Sili o Pulega, lau Afioga Tuaopepe Perenise Tinei, ia mo lau folasaga aua le otootoga o galuega 2025. Ia, patipati mai e faafeiloai le Afioga i le Sui Ofisa Sili o Pulega, le Afioga ia Tuaopepe ua aga mai, ia, aua lana folasaga. Ia, manuia foi le sila maimoa a le paia o le aofia. Faafetai mo lou avanoa. Ou te faatulou i le solituina o le paia maualuga o le Maota nei. O paia ma mamalu o le aofia ua potopoto, o lea lava sa afea i le fofoga o le tatou aso, aemaise foi o tootoo na saunoa i le taeao. Ona manatu lea, o le a le toe oo i ai se faamatalaga a lou faatauvaa. Ne i ou taumafai e asaina le gasami lea ae ou sese, ia ona outou faitauina lea o lou faatauvaa. Ae o le a faatino le tiute e pei ona faatino, pei ona faatonuina ai lou faatauvaa le tatou Komiti o Tapenaga i lenei tausaga. O lou tulai, o lea ou te taumafai e tilotilo po ua alu ifo i luga le presentation faamolemole. Faafetai. Pe sa tatau ona i ai se masini e faasaga mai ia te au, ae soia ia le isi tausaga lea toe faalelei. O lou tulai, o le toe faatepa o le tatou Matagaluega i galuega sa tumatie le faatinoina i le tausaga 2025. O nei galuega po o polokalame sa ausia, o le auga e lagolago ma poupou ai le galuega o le aoaoina o alo ma fanau a Samoa. Ae manatua foi, o le fatu o le galuega o lo o i outou aao lea. O la matou galuega e lalago atu ai. O le tulaga i le lipotiina o tatou galuega faatino i lea tausaga ma lea tausaga, o lo o faatulafonoina i Tulafono a le Malo. So o se Matagaluega, so o se Faalapotopotoga a le Malo, ua tuuina mai le masina o Oketopa o tausaga taitasi e ripoti atu ai i galuega sa mafai ona faatinoina i le 12 masina tausaga faaletupe. Tausaga faaletupe e pei ona silafia e amata mai ia Iulai seia tau atu ia Iuni o le isi tausaga. O tupe uma e faamatuu mai e le Malo e faatino ai a tatou galuega, lea la tatou te toe ripoti ai i le Malo ia Oketopa o tausaga taitasi. E vala la ma le tatou tausaga faaleaoaoga o tatou, ia o Ianuari agai ia Tesema. O lona uiga, o galuega faaleaoaoga e ripoti le isi afa i le isi tausaga, ae ripoti le isi afa i le isi tausaga. Ia ae po o le a lava le vaega o le tausaga e pau i ai le ripotiina o nei galuega, o le auga lava ia tatou tali atu i le Malo, ia aemaise ona tagatanuu i galuega sa mafai ona o tatou faatinoina. O le tausaga 2025, o se tausaga sa tele a tatou matatia sa mafai ona ausiaina. O lou tulai, o le a le maua se taimi e tolaulau uma ai nei vaega ona o le manumanu i le taimi. O le tatou logo, atonu na saunoa i ai le Afioga ia Aeau sa tu mai i le foe i le tausaga na tea nei. Ua manatu le Komiti e toe avatu ona o le tausaga, o le masina Ianuari 2025 sa mafai ai oi, oi, sa mafai ai ona faatino lea galuega ae le i faaauauina faamolemole lava i latou o lo o i ai ia o latou sa 47164, 44049, 51254, 51617, ma le taavale a le Matagaluega 07 o lo o poloka le auala i outou sa. Faamolemole se i fesoasoani ane. Faatasi ai ma le taavale 48852. Faamolemole o lo o poloka le tatou auala i outou sa. Ianuari 2025, sa faamamaluina ai le tatou logo lea. A silasila i le ata o le tatou logo, o se ata ua atagia ai se tuufaatasiga o galuega eseese ina ia ausia se miti e tasi. O le 5, pei ona silasila atu i ai i le vaega o lo o vali lanu moana, o le 5 o lo o atagia ai nafa tausi o tulaga tau aoaoga, faatasi ai ma tiute o le Matagaluega aua le aoaoina o fanau. O le tulaga i le loto finau, o le loto tumau e saili ma faaaoga auala talafeagai e aoao ai fanau a Samoa, o lo o atagia lava i lenei ata. O lo o atagia foi i le 5 lava lea, le galulue faatasi o tulaga tau aoaoga ma le tatou aganuu e saili ma fausia polokalame aua lava le aoaoina o alo ma fanau a Samoa. O le tatou pulou faauu o lo o i totonu o le ata, o le taunuuga lena o le tatou miti. O le taunuuga lena o tatou galuega o lo o faatino i lea aso ma lea aso ma lea aso, Ia lelei le aoaoina o alo ma fanau a Samoa, ia mafai ona faauu. O se aoaoga ua mauaa i aga tausili ma aoaoga tau le talalelei, aemaise o le ta aganuu, o le ta gagana ma agaifanua. O le vaega o le vaa, a outou silasila i ai i totonu o le ata lea lanumoana, o lo o i ai ni ata e pei o le la o le vaa. O le vaa, o se faatepa lea o i tatou i o tatou siosiomaga, aemaise o le ta aganuu. O Samoa o tagata folau. Ua malamalama foi i taga e fai, pe a malu le tai, pe sousou foi le sami, i le faaaogaina o le laafa ma le lafala. O le tatou galuega lena. O a luitau e feagai ma le tatou Matagaluega i so o se tafa o le tatou Matagaluega, ua silafia lelei e faiaoga, o puleaoga, asiasi aoga, le la e faaaoga i lea taimi ma lea taimi, ina ia malu le folauga a le Matagaluega, aemaise o le aoaoina o alo ma fanau a Samoa. Ia o le aotelega lena o le tatou ata. O le naunautaiga sa i ai le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega i lena taimi, ina ia fai se ata, po o fea lava e te silasila atu i ai i le ata lea, e tasi lava lou mafaufau, o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. O oe, o au. E le o se mea na o le Matagaluega, a o tatou uma. Ma o le tatou moto tauave foi lea a o tatou feagai ai ma galuega o le aoaoina o alo ma fanau a Samoa. O le tausaga lea 2025 i lona masina o Mati ma Fepuari, Fepuari ma Mati, sa tapunia ai a tatou aoga. Ua aumai faamatatia ona e le i gata ai le faatinoina o outou tiute. Sa outou gapatia, sa outou laina ona o le aoaoina o alo ma fanau. E le i avea le tapunia o aoga e tapuni ai foi ma le aoaoina o alo ma fanau a Samoa. E leai, sa faatino lava lo outou soifua valaauina ina ia aua lava ne i muta le aoaoina o alo ma fanau. O le masina o Iulai sa toe tapuni ai foi aoga a Samoa ona o le faamai o le dengue fever. E le i to'a ai la outou galuega. E ono ni galuega tetele sa mafai ona faamauina e le Matagaluega sa ugusa ma faaulufaleina i le tausaga 2025. E 2 faleaoga, ia, ae 4 halls na tatalaina i lea vaitaimi. O le tatou Samoa Dictionary, tatou faatonu upu i le Gagana Samoa, lea foi sa faalauiloaina i le masina o Iulai 2024, ia, ma i totonu o Samoa faapea foi Amerika Samoa. O le uluai tusi lea ua tapenaina e le tatou Matagaluega, ia, mo Samoa atoa, aemaise o le aoaoina o alo ma fanau Samoa. O le auga, ia aua lava ne i avea la tatou gagana, aua manatua foi o la tatou gagana, ia e iloa ai tatou e le lalolagi atoa. E 4 nuu sa faatino ai le galuega o le Samoa nei galo, a o le tasi lea o matatia. O nuu i Upolu faapea foi i Savaii. Mai lena galuega sa faatino ai ma tuufaatasia ai le tatou Samoa nei galo, o le tusi numera, o le tusi lona 11 lea a le tatou Matagaluega. O le taimi muamua lenei ua faapitoa ai se potu i totonu o le tatou Samoa Culture, o le tatou Malae o Aganuu ma Faatufugaga, lea ua fai faapitoa e faalauiloa ai ia vavau aemaise o talatuu o lo o i totonu o le tatou Volume 11 lenei. E taua tele mo faiaoga ae sili ai le taua mo alo ma fanau, ia e saga aoao ai pea i tulaga o tatou vavau aemaise o le tatou aganuu. E 17 aoga sa fausiaina a latou fuafuaga e mafai ai ona tali atu i faalavelave, so o se faalavelave, faalavelave faalenatura, faalavelave tupu faafuasei i totonu o aoaoga. Sa faatinoina foi ni aoaoga ina ia mafai ai ona saga malamalama le aufaigaluega aemaise o alo ma fanau i mea e tatau ona faatino pe a tupu mai se faalavelave a o lo o i ai i totonu o potu aoga. E 74 i latou sa auai atu i aoaoga sa faatinoina e le Red Cross. O nei aoaoga sa aofia ai faiaoga, faiaoga o aoga amata, faiaoga o aoga tulaga lua, faapea foi ma kolisi. O le naunautaiga ia aoaoina alo ma fanau i so o se tafa o le soifuaga. Po o le a lava le mea e tulai mai, a e mafai ona tali atu, ia e fesoasoani ai foi i aiga pe a faapea o se faalavelave e tulai mai i totonu o aiga. O faiaoga, ia o le tulaga lena. O le masina o Mati 2025, sa faatinoina ai le vaiaso o le Gagana ma le Aganuu a Samoa. Ia sa toatele aoga sa auai i lenei polokalame. O le autu sa faatinoina ai lenei polokalame, o le ola i le gagana ma le aganuu. O taumafaiga lava ina ia aua ne i avea la tatou gagana ma ia faamausali pea la tatou aganuu i totonu o aoaoga a le fanau. O lenei polokalame sa amata mai Savaii ona faaiu mai ai lea i Upolu. O le tatou tusi o le Samoa ne i galo, ia sa mafai ai ona faatino se polokalame o siva ia ma le tatou aganuu. O le taimi mulimuli sa faatinoina ai le festival, o le tausaga e 2018. O le uunai a le vaega o aganuu faapea foi le vaega o le gagana, sa mafai ai ona toe faatino le tatou polokalame lea i le tausaga 2025. E le i auai uma a tatou aoga ona o le naunau e tuu fanau aemaise i latou o lo o faia suega. Na o ni nai kolisi sa filifiliina latou te faatinoina le tatou festival lea. O le vaega maualuga na tulai mai lea vaega, na auai mai le tatou au faafiafia mai le Malo o Tutuila, ia sa auai mai le tatou polokalame lea. Sa mataina le latou polokalame na aumai, peitai ane, sa silisili ai ona mataina faatinoga a alo ma fanau o lo o aoaoina i Samoa nei. O le masina o Aperila 2025, sa fai ai se aoaoga sa faasoa ai auala e mataitu ai faatinoga a tamaiti i tulaga tau aoaoga. O le Formative Assessment Program sa faatupeina e le Tautua. Ua maea ona vaai le Vasega o Pulega i le lipoti o lenei sailiiliga, ma o le talitonuga o lea lava ua nofo silafia le Vasega o Pule Aoga ma Faiaoga i vaega e tatau ona faatinoina e iloilo ai le maualuga, le saoasaoa ia ma le faateletelegese o tulaga o le aoaoina o alo ma fanau eseese. Sa fai le tatou faatinoga e lagolago ai i aoga amata. E ui lava e le o maoti mai ai i lalo o le Matagaluega vaega nei, peitai ane tulaga tau Tulafono, o aoga amata o lo o i lalo o le tatou Matagaluega. Ua amata galuega a le Matagaluega e mataitu ai ma fesoasoani i aoga amata, e le gata i mataupu aoaoina, a o le mataitu foi le faatinoga. O le tausaga la lenei, sa avatu ai ia tatou alagaoa e fesoasoani ai i nisi o aoga i Upolu ma Savaii aua le faatinoina o latou tiute. O lenei polokalame sa faatupeina foi e le Tautua Program. Sa faatino le Guardian Environmental Program. O le aoaoga lea, le taumafai lea e toe tatai alo ma fanau i le faaaogaina ma le faaaogaina ma le galueaiina o le tatou siosiomaga. 305 ia alo ma fanau sa auai, e 20 aoga. Sa galulue faatasi le Matagaluega o Aoga ma Aganuu ma le Matagaluega o le MNRE ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, faapea foi le Samoa Voyaging Society i le tatou polokalame lenei. Silafia e le toatele o faiaoga e i ai le itutino na tatou faipaaga o le Malo o Amerika sa maua mai ai le fesoasoani aua le aoaoina ma le tagatapueina o faiaoga i Samoa. E toasefulu faiaoga ma nisi o le Ofisa Tutotonu sa auai atu i aoaoga sa faatino i Amerika. O le taimi nei, ia o lo o toalaitiiti lava le tatou galuega lea ma le fesoasoani lea, se taimi o i luma toe faailoa lona faaauauina. O se tasi o vaega ua tele lava la latou lagolago i le tulaga o le aoaoina o alo ma fanau, o le vaega lea o lo o i ai le tatou faletusi. E pei ona silafia e le toatele o nisi, o lo o faatino ia latou numeracy and literacy aoaoga. O lo o faatino i Upolu, o lo o faatino i Savaii. E le faapito augafa i ni tamaiti e latalata mai i le taulaga po o ni tamaiti o se itumalo, e leai e tatala mo tamaiti uma. O le naunautaiga e fesoasoani i le galuega a faiaoga i le aoaoina o le faitau tusi ma le tatou numera. E tele isi galuega lagolago a le Faletusi o Samoa ma le tatou Matagaluega e tauala atu i tusi ma alagaoa o lo o faatino ina ia fesoasoani ai i la outou galuega. Ua toe avatu le tatou galuega lenei o le CHOGM. Faafetai. Atonu ua tele tala ua fai i le CHOGM, ae le uma lava le loto fia vivii ane i le Atua ona o le tele o lo outou sao sa faatino na mafai ai e le Malo o Samoa ona faatino lana taligamalo i le CHOGM i se tulaga sa tumatie ai Samoa. E faamauina ma le agaga faafetai tele le sao o faiaoga sa galulue i le faatinoina o le tatou taligamalo lea, aemaise foi le tamalii na tu i le foe i le tiute o le Ofisa Sili o Pulega i lea vaitaimi, le Afioga ia Aeau Hazel Crazyman. Can I have a hand of applause, please? Faafetai tele i faiaoga. Sa tiai lava outou tiute, ae tou tali mai le finagalo o le Malo aua galuega sa faatino i lea taimi e tumatie ai Samoa i lona tulaga o le talimalo. O se galuega mulimuli e fia talanoa i ai lou faatauvaa, o galuega tetele ma fuafuaga alualumamao a le tatou Matagaluega. E 5 a tatou faiga faavae na pasia ma faaaogaina i le tausaga lea 2025. Ua maea ona fausia le tatou fuafuaga a le Vaega Maoti o Aoaoga i Samoa nei 2025/2030. O le aso Tofi o le vaiaso na talu ai, sa oo atu ai le Matagaluega e fai le folasaga i luma o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ma o le taimi nei ua pasia aloaia le tatou pepa lea. Se i aumai se patipati. O le tatou fuafuaga foi lea sa taimua ai le Afioga ia Aeau ia o tulai mai i le foe. O lo o taatia foi le tatou fuafuaga a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu mo le tausaga 2025/2028 ua maea ona tapenaina ia, ma ua faaaogaina foi i le taimi nei. O le vaega mulimuli, ia o le tatou digest masani lava lea. O le tatou tusi lenei e lolomiina lava i tausaga uma ma tausaga uma. Ou te le iloa pe faaaoga e le vasega o faiaoga, a o le tusi lea o lo o i ai uma le talaaga o aoga uma a Samoa i lona tulaga aoaotetele, amata mai i aoga amata, aoga tulaga lua ma kolisi, o lo o i ai uma i i le tatou tusi lea. Ia, o tatou vaega na e pei ona fai atu i le amataga, ua le aumaia vaega uma o galuega sa faatino i le 2025 ona o le manumanu i le taimi. A o tulai ai pea i luga nei, ou te momoli atu lau faafetai tele lava i le mamalu ua aofia nei. Pei ona malie i saunoaga o tootoo o le taeao, e le mafai e le Matagaluega ona faatino le miti a le Malo e aunoa ma le tou lalago mai. Faafetai tele mo galuega o lena tausaga ua tuanai atu. Tele faafitauli, tele luitau, ae a? Tootoo malu lava le sa o le Matagaluega. Faifaimalu lava outou faiva. A lea ua tatou tini mai le amataga o lenei tausaga, o lea lava e fai. Faafetai tele, ave le viiga i le Atua. Tatou patipati, patipati lava oe mo oe mo lau faatinoga o le tausaga na tea nei. Pei e le toatele nisi e patipati. I said clap for yourself. So if you are not clapping, it means you did not work. Ae lea lava ou te talitonu, sa o tatou galulue, faafetai tele lava. Viia le Atua ona o lo outou soifua tautua. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faafetai. 22. Ia, toe faaleo tele mai sau pati na ia masofa le fale lenei i tatou patipati. E le o patipati tatou le i tua, patipati, ia, malo faafetai, malo le onosai. Ia, o lena ua matuu atu le folasaga o le aotelega o galuega i lena foi tausaga, lo outou gapatia ma lo outou ololoia, lo outou laina ma lo outou timuia. Ia o lea ua faailo i le folasaga a le Afioga i le Sui Ofisa Sili o Pulega ia le tele o galuega sa outou gapatia ma galulue ai. Peitai, sa tu i matagiolo le Afioga ia Aeau i lena taimi e le i malolo. Aumai se patipati mo le Afioga ia Aeau Chris Hazelman, o le sa tu i matagiolo ma tautai le vaa o le Matagaluega, ia ua afua ai ona tini taunuu ia nisi o faamoemoega sa lavasi mai ai. Ou te iloa ua faagasea le taeao, ma e lelei ni tatou tu mai luga, tu mai luga le paia o le aofia, se i fai se tatou faamalositino. A o lea o le a valaau atu ia i lou uso ia Fata Joe, ia e susu mai, o ia lea o se tasi o faiaoga sinia o lo o ua avea nei ma alii faigaluega le tatou Matagaluega. Ia o ia lea o le a taimua i le tatou faamalositino, se i fai sina stretch o le taeao. Joe, ia susu mai o lea o le a fai le ta activity se i faatei le taeao. Tu mai uma ma tatou lea i luga, tutu malie i luga i faaletonu ane se nofoa, faifaimalie, faifaimalie. Ia o lea o le a susu mai lou uso lea ia Joe, ia e fai le tatou activity lea, ia e vavae ai foe, ia a o tapena mai ia le tuufaatasiga ia o lenei foi aso ma le faamoemoe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Aso mo le avanoa. Ia, valaau atu le mamalu o le tatou aiga faiaoga, ia, to mai lava le tatou pese lena faamalositino, ia e amatalia ai le tatou faamalositino i lenei vaega o le taeao. Ma le agaga faaaloalo, vasega o asiasi aoga, ia le tatou tou pese. Ulu tauau, ulu tauau, tasi, fa. Tauau. Akat, koe amata faatasi, tatou pese faatasi, o le pese muamua lea na aoaoina e lau faiaoga ia te oe, ia a o i ai i tulaga lua. Tatou uma, faiaoga uma o Samoa, ulu tauau, fa. Ulu tauau, tulivae tamaivae, tulivae tamaivae, tulivae tamaivae. Ulu tauau, tulivae tamaivae, matataliga gutu ma le isu. Ia, ua muamua le gutu ma le isu i lalo. Te sau tuu ai sina vave, ulu tauau, tasi, lua, fa. Ulu tauau, tulivae tamaivae, tulivae tamaivae, tulivae tamaivae. Ulu tauau, tulivae tamaivae, matataliga gutu ma le isu. Ulutauau Tuaisinavave, Ulutauau 1, 2, 4. Ulutauau Tulivae, Tamaivae, Tulivae, Tamaivae, Tulivae, Tamaivae. Ulutauau na tu mai luga matataliga nutu maleisi. Hei, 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 hei. Ia, lala mai lalo, faafetai tele lava. Ui. Ia, talosaga atu i le tatou itu lea i o lea e taitai e asiasi aoga. Ia, se i tutulai mai faamolemole. Tatou laina lea e alu i tua, se i tutulai mai. Toe tasi lava le tatou talosaga lea ua aumai. Ia, ona tuu atu lea i le isi tatou polokalame a o tapena mai ia le tatou taumafataga. Tatou laina lea le aiga faiaoga, talosaga atu ma le agaga faaaloalo se i tutulai mai. Ia, o le upu mo tatou, faamolemole tatou la i tua, ia o le laina atoa lea tatou e agai i tua, se i tutulai mai faamolemole. Afai lava o lau susuga o le faiaoga, ia se i tulai mai luga, ia mo le isi tatou faamalositino lea faamolemole. Tatou la i o, that's the way, that's the way. Pau lava o le tatou taga. That's the way. Tasi, fa. Toe sau tasi, fai faatasi. That's the way. Ia, o le laina lona lua lea ogatotonu se i tutulai mai faamolemole. Lea, ma le laina lea ogatotonu. Lea, le lua lea faamolemole. Ia, amata atu i le afioga ia Aeau faasolo i le itu le la. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ia. Lue ma le tino, vaai. Ha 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 ha. Ia.